menses until menopause at the age of 50. Her surgical history is remarkable for tubal ligation following her three deliveries. Pelvic examination is remarkable for protrusion of the anterior vaginal wall beyond the hymen while straining and descent of the cervix to near the hymen with straining. She has no palpable pelvic mass. إذا نشوف هذا تقريبا فد summary لل complaint اللي ممكن تجي المريضة تشتكي من عنده. راح تجي تقول أني أحس a ball like protrusion. نسأل على ال urination مالته، ممكن اكو يصير وياه frequency، ممكن مرات يصير difficulty in urination. ومن راح نجي نفحص ما راح نلقى palpable mass. نسألها، نسوي لنا ال Valsalva maneuver، راح نشوف ويا ال straining يبدي يطلع ال anterior vaginal wall لحد ما بعدين تطلع ال cervix. هذا طبعا grading هسه راح ناخذه، يعتمد عليه ال vaginal wall ايش قد ممكن يصير prolapse. Anatomy. Uterovaginal prolapse is caused by failure of interaction between the levator ani muscle and the ligaments and fascia that support the pelvic organ. يعني حسب ما راح نفهم من هذا الموضوع أنه السبب الرئيسي لل prolapse أنه دا يصير عندنا defect بيمن بال interaction between the muscle and the ligaments that support the pelvic organs. Levator ani muscle are puborectalis، احنا نعرف هي 3 muscles، puborectalis و pubococcygeus and iliococcygeus. They are attached on each side of the pelvis، من جهة ال pelvis laterally وين تتصل بال each side of the pelvic side wall from the pubic rami anteriorly ال pubococcygeus over the obturator entrance fasciae to the ischial spine to form a bowl shaped muscle. راح يسوي لنا مثل ال bowl shaped muscle filling the pelvic outlet and support the pelvic organ. يعني خلينا نتخيل ال pelvis هي راح تجينا من الجوانب وتتجمع بالنص حتى ترفع عنا ال pelvic organ، مثل ما هاي هنا الصورة نشوفها، تجي من ال pelvic side wall pubic rami وهذا ال pelvic side wall، وال collection مالتها وين يصير؟ يصير هنا ال interaction تقريبا حتى يرفع عنا ذني ال pelvic organ اللي هي هذا ال rectum وهاي ال vagina وهذا ال urethra، كلها هذه راح تسوي لها support وتحافظ عليها بمكانها. اي weakness او اي defect هنا ممكن راح شو يسوي لنا؟ راح يسوي لنا prolapse. There are three levels of supporting ligaments and fascia, which work together to provide a global and dynamic system to support the uterus, vagina and associated organs. فعندنا ثلاث مستويات لل support. Level 1 اللي هو apical support. منو اللي راح يسوي لنا هذا ال support؟ راح يسوي لنا اياه ال uterosacral ligaments which attach the cervix to the sacrum. وين مكانه؟ خلينا نتخيله. ال uterosacral ligament راح يلزم لنا ال cervix من behind the uterus. وين يجيبها؟ يجيبها يربطها بال sacrum اللي sacral bone. نجي للل level الثاني of the support provide the fascia surrounding the vagina. يجي هذا أنزل من ذاك ال level supporting the vagina both anteriorly and posteriorly lying between the vagina and the bladder. هاي من جهة ال anterior نسميها pubocervical fascia or the rectum اللي هي rectovaginal fascia. هذا ال level الثاني مال ال support اللي راح يكون على ال level of the vagina واللي mainly من اللي سوينا اياه ال fascia. Level 3 it's provided by the fascia of the posterior vagina which is attached at its caudal end to the perineal body. هذه وين راح تجي؟ من اللي راح يسوي على level 3 perineal body. ال perineal body هو اللي عندنا كلش مهم واللي mainly affected بال vaginal birth. فنجي إذا صار عندنا defect بال level 1، اللي هو وين قلنا؟ قلنا ال cervix to the sacrum، uterosacral ligament. On examination by the descent of the، بالفحص ايش راح نشوف؟ راح نشوف descent of the uterus within the vagina manifest as vaginal vault prolapse after hysterectomy. مثال عليه انه من نسوي hysterectomy ايش راح يصير عندنا؟ Vaginal vault prolapse. هذا defect وين؟ بال level 1. At the level 2، من يصير عندنا defect بال level 2، اللي هي بال fascia supporting the vagina anteriorly and posteriorly، راح نشوف انه prolapse of the vaginal wall into the vaginal lumen causing anterior or posterior vaginal prolapse, and on examination the affected vaginal wall will be seen bulging into the vagina. يعني هذه من راح نجي نفحص راح نشوف اكو bulging بال vaginal wall من ال upper level، يعني above the perineal body. راح نشوف هذني ال vaginal wall prolapse inside the vaginal lumen. هذه هسه صورة توضح لنا ال levels اللي حكينا عنها of the support. هذا level 1 و level 2 و level 3. ال level 3 نفس الشيء، همينه راح تطلع لنا ال vaginal wall at the level of the perineal body ويصير بها protrusion. هذه حتى راويكم المستويات. شوف هذا المخطط الصغير اللي هنا فوق، level 1، level 2 and level 3، اللي ممكن يسوي لنا ال vaginal wall prolapse. بال perineal body، development of the lower posterior vaginal wall prolapse, but the loss of the perineal body increase the size of the vaginal opening and therefore predispose to anterior vaginal prolapse as well. يعني هنا من راح يصير عندنا defect بال posterior، يعني بال perineal body، هو اساسا مسوي لنا support المن؟ لل lower part of the vagina ولل opening. فمن راح يصير بي release او يصير بي weakness، فال vaginal opening ايش راح يصير بها؟ راح تكبر. من راح تكبر يعني تترهل، تنزل، فايش راح تسحب وياها؟ راح تسحب وياها ال anterior vaginal wall. فايش راح نشوف؟ راح نشوف اساسا انه increase بال opening وراح يزيد عندنا ال anterior prolapse وياه. الاشياء المهمة اللي نحتاج نتعلمها هنا انه levator ani muscle support the pelvic organ and relieve excessive pressure from the ligaments and fascia. The uterosacral ligament provide essential apical support، اللي هو level 1. The vaginal fascia support the vagina، اللي هي level 2. Perineal body important in supporting the lower vagina and it gives the level 3 support. هنا خلينا نباوع نشوف انه ال normal position، هذا اللي فوق، هذه ال uterus وهذا ال bladder وهذا ال rectum، هذه ال normal position وهذا ال vagina. هنا هاي ال cervix، راح يجينا ال uterosacral ligament يربطها بال sacral body. هنا هذا ال sacrum، هيك راح يكون ال support. وهنا عندنا anterior posterior vagina، وهنا يجينا ال perineal body. زين، راح نجي ال figure 3B. 3B شنو صار عندنا؟ صار عندنا prolapse بال anterior vaginal، صار defect بال anterior fascia، صار prolapse of the bladder على ال anterior vaginal wall. هنا صار عندنا defect بال posterior vaginal wall، صار prolapse لل rectum into the vaginal wall. هنا صار عندنا weakness بال vault ونزل ال cervix. إذا نباوع أنه وصل ال cervix لحد ال level of the hymen، بينما هو وين كان؟ كان هنا كلش عالي فوق. Risk factors associated with pelvic organ prolapse: pregnancy, childbirth, especially vaginally، وال multiparity, forceps delivery, perineal trauma, prolonged labor, birth weight more than 4 kgs. كلها هذه ممكن نسوي لنا trauma لل vaginal birth، فممكن precipitate pelvic organ prolapse. Aging، with the age, mainly menopause and a case of hypoestrogenism. إذا صار عندنا مثلا. Premature ovarian failure أو any conditions precipitate for hypoestrogenism in the blood ممكن precipitate for pelvic organ prolapse. Chronically increased intra-abdominal pressure، مريضة عندها مشكلة، عندها chronic obstructive airway disease، فعندها cough مستمرة، أو عندها chronic constipation، أو obese patient، أو هي ال occupation مالتها يخليها in a condition causing increased intra-abdominal pressure، يعني تشيل ثقل هواية، تشتغل بأشياء ثقيلة تشيلها، هذه كلها predispose for pelvic organ prolapse. Pelvic floor trauma ممكن تكون genetic factors، هي عندها genetic predisposition for weakness, race, connective tissue disorders همين predispose for pelvic floor prolapse، وال spina bifida اللي هي أساسا هذه neurological cause. Sign and symptom of pelvic organ prolapse، اكو signs اللي هي signs شنو معناتها؟ يعني احنا نلقاها بالفحص. ال symptoms شنو معناتها؟ معناتها انه ال patient complain، هي تجي تشتكي من هذا الشيء. ف pelvic organ prolapse can cause symptoms directly due to prolapsed organ، يعني ممكن هو ال organs اللي صاير ب prolapse هو نفسه راح يسبب لنا مشكلة، مثل ما قلنا انه اذا ال bladder prolapse ممكن راح يصير عندها incontinence او difficult urination، يعني ممكن يجي directly because of the organ or due to organ dysfunction secondary to displacement from the anatomical position. ال signs الثانية، ال signs اللي هي احنا المفروض نلقاها، راح نشوف descent of one or more of the following، يا اما lateral vaginal wall or posterior wall أو uterus and cervix or vaginal apex or the perineum, any parts of the vagina، يعني from the uterus to the vagina, any parts we can see it prolapse when there is pelvic organ prolapse. وطبعا لازم احنا همينه يعني بالفحص راح ندور على هاي العلامة. We ask the patient to strain، ف during straining we will see the level of the prolapse، راح نشوف لوين راح يوصل هذا، يعني على مود ال grading مالتنا حتى نعرف ال level مالته وين واصل. Symptoms of pelvic organ prolapse، ال symptoms correlate، يعني اللي أكثر شيء ممكن تصير ويا ال pelvic organ prolapse، the patient may feel bulge، راح تجي تقول عندي vaginal bulging، مثل هاي ال case اللي قريناها بالبداية، تقول عندها ball like، أو ممكن يصير pelvic pressure، تحس إنه أكو pelvic pressure عندها، and splitting or digitation. Splitting is a manual bolstering of the prolapse to improve symptoms, whereas digitation is a stool defecation، يعني هي تقول أنا أحس يطلع الفد شي يطلع وأرجعه بإيدي، ومرة ثانية لا، شو تقول؟ تقول لا، عندي difficulty بال defecation، فتحتاج انه digital pressure تسوي حتى aid stool evacuation. تحس fullness، مو بس bulging، اكو fullness, dragging and deterioration with activity، كل ما تمشي وتتحرك راح يطلع ال prolapsed organs، تطلع زايد، وممكن يسوي لها يعني intervention ويا ال interference ويا ال activity مالتها. راح تحس انه ال vaginal bulge or heaviness or visible protrusion beyond the introitus، يعني هي تقول دكتورة من امشي يطلع برا، ينزل من اتحرك، من امشي، اذا انا نايمة يرجع. فال symptoms relieved by rest، يعني lower abdominal or back pain or a dragging discomfort relieved by lying or sitting، يعني ذني الأعراض ممكن إنه بس تروح تقعد ترتاح أو تنام راح تروح هاي الأعراض. هي هاي إذا related element لل pelvic organ prolapse. Symptoms unlikely to correlate with pelvic prolapse هي back pain. Backache و pain، يعني urinary or bowel discomfort, sexual discomfort. هذني إذا وحدهن بدون ما أكو علامة مالت prolapse، مو شرط أنه تكون هي بسبب أنه يعني لازم يكون المريضة عندها prolapse. لا، احنا لازم نلقى عندها أول prolapse وبعدين نربطها بهذه الأشياء. يعني ال urinary symptoms ممكن تصير بدون ما يكون للمريضة عندها prolapse، bowel dysfunction ممكن يصير عندها بدون ما يصير عندها prolapse، و sexual dysfunction نفس الشيء، ال back pain ممكن infection، ممكن other cause، يعني يكون مثلا musculoskeletal. فمو شرط انه هاي الاعراض تكون related to the prolapse، لا، ممكن يصير coincidence وياها. Clinical assessment for the prolapse. Pelvic organ prolapse is descent of the anterior vaginal wall posterior، مثل ما قلنا ال cervix أو ال apex، يعني vaginal vault، خصوصا بعد ال hysterectomy، ممكن ال rectum، perineum، كل هذه ممكن نشوفها or in combination، ممكن جزء واحد ينزل وممكن مجموعة. ال history should elicit the presence of symptoms and severity and include questions if there is any coexisting urinary, fecal or sexual symptoms are noted and note should be made of whether it's occur at patient straining or at rest and whether traction has been applied. يعني احنا ما راح نسألها، راح نشوف انه severity نحددها، ممكن انه يابا ايش قد مثلا انت الاعراض تطلع عندك، ايش قد تشتغلين وينزل، ممكن انه يجوز اول ما تقوم تنزل هاي الاعراض، اكو associated symptoms او لا، تحتاج تسوي straining حتى يطلع لو هو هيك بوحده يطلع. فهذه كلها راح تحدد لنا ال grading وال severity وال associated symptoms اللي موجودة. A prolapse is described in three stages of descent. هذا ال staging اللي راح نمشي عليه حسب ال symptoms مالتنا وحسب الفحص. Stage 1, where the prolapse doesn't reach the hymen. راح نعتمد ال level of the hymen بال staging هنا، فإذا ما واصل لل hymen هذا stage 1، من يوصل لل hymen هذا stage 2, reaching the level of the hymen. Stage 3 راح يعبر ال hymen واللي mostly or wholly outside the hymen. When the uterus prolapsed wholly outside, it's termed procidentia. يعني احنا بال level 3 مجرد انه ال prolapsed organs اللي هي قلنا يا اما ال vaginal wall او ال vault او ال uterus كله راح يعبر ال hymen. مجرد يعبر ال hymen صار grade 3، بس اذا ال uterus كله طلع لي برا هذا راح نسميه procidentia. وممكن انه حتى لو ال uterus ما موجود ممكن تطلع لنا ال vault كلها، يعني الباقي ال vaginal vault ممكن تطلع لي برا، نسميها vault prolapse after hysterectomy. اكو staging ثاني يستخدموه بال pelvic organ prolapse نسميه Baden Walker halfway scoring. هذا stage 0, normal position. Stage 1, descent halfway to the hymen. Stage 2، تلاحظوا بال stageات اثنيناتهم انه stage 2 descent واصل لل hymen. Stage 3 راح يصير halfway past the hymen، وال stage 4, maximum possible descent for each side، يعني بعد يعبر ال halfway، يعني بال stage 3 هو نص الطريق، يعني نص فوق ال hymen ونص جوا ال hymen، بينما إذا عبر هاي المرحلة راح يصير stage 4. تقريبا ال stageات متشابهة. Examination for the pelvis in a woman should ideally be examined in the dorsal lithotomy position with Valsalva maneuver. This has been shown to be effective as an examination in effective as examination in standing position. يعني ممكن يعني هذا ال position نفسه كأنما المريضة واقفة، as effective as examination in standing position. فماكو داعي انه اوقفها وافحصها، ممكن اخليها تنام وترتاح بهذا ال position وتسوي Valsalva maneuver، يعطينا نفس ال result. The most important assessment is whether the vaginal prolapse reach to or beyond the hymen. المهم احنا قلنا شنو نسوي؟ staging، نعرف ال stage اللي واصلها ال prolapse، وال landmark مالتنا شنو اللي راح نعتمد عليه؟ هو ال hymen. Finally, it is important to assess whether the perineal body is intact or has become attenuated, result in an enlarged vaginal opening. قلنا احنا الشغله المهمه بالموضوع هو ال perineal body، اللي يعني ما راح يسوي لنا بس prolapse بال perineal body بال posterior wall، لا، قلنا راح يكبر ال opening وراح يسوي لنا prolapse لل anterior vaginal wall. Investigation for a woman with symptoms of pressure or vaginal bulge only. إذا عندها بس pressure or vaginal bulge, there is rarely need to arrange any investigation other than those related to aesthetic procedures. يعني بس مجرد انه احنا نسوي لها ال routine investigation، اللي نريد نسوي مثلا عملية aesthetic، يعني مال ال anesthesia، نحط نريد نرتب المكان، نسوي repair لل prolapse، فتحتاج تحاليل before anesthesia. Lower urinary tract symptoms should be evaluated independent with urine analysis. هذه ال UTI لازم احنا نسوي لها independently، بشكل مستقل، لأنه قلنا ممكن ال symptoms تكون coincidence، يعني وحدها ممكن تجي، ممكن تكون لا، هي بسبب ال prolapse، يعني مو شرط انه ممكن يكون مرض مستقل. ال urodynamic testing may be helpful when there is significant urinary symptoms. إذا عندها urinary symptoms هم ممكن نسوي لها ال urodynamic study، يعني إذا ال patient عندها incontinence مثلا، هذه راح تفيدنا، تبين لنا ال urodynamic study which type of incontinence that the patient has. Functional test of the lower bowel may include endoanal ultrasound to check for anal sphincter defect, rectal manometry, flexible sigmoidoscopy, and defecation proctogram. ذني ممكن نسويها على مود assessment of the bowel function. Management: first we have the conservative management, and it's always preferable and should not proceed with a surgical procedures without first offering a trial of conservative treatment. بالبداية نبدي بال conservative، يعني قبل لا نروح ونقول لها رأسا عملية، احنا لازم نبدي أول شيء بال conservative measures. It include pelvic floor muscle exercise and the use of supportive vaginal pessaries. A course of supervised pelvic floor exercise will reduce the symptoms of prolapse, and for women who are keen to avoid surgical treatment. اكو مريضة هي ما تريد العملية وترفضها او عندها risk factor، فاحنا اول شيء نبدي بال supportive pelvic floor support او exercise و supervised، يعني احنا نراقبها ونعلمها ونتابعها، لانه ممكن المريضة ما تلتزم، ممكن ما تعرف تسوي بطريقة صحيحة، فلازم بالبداية نبدي بال pelvic floor exercise وبعدين يلا نحول إلى ال surgical treatment. ممكن نعطي supportive pessaries، هذه يعني هي collagen support، تسوي لنا support لل vaginal mucosa أكثر شيء وال submucosal collagen. Lifestyle advice such as weight loss and smoking cessation. إذا هي سمينة نقول لها لازم تقللين وزنك، تضعفين، تقطع التدخين. بنفس الوقت مثلا if she was the occupation مالتها lifting heavy things, we have to avoid it. نرجع على risk factors مالتنا اللي بالبداية، نحاول إنه نقلل من عندها. It's likely to be helpful for women whose prolapse is beyond the vaginal introitus. يعني إذا يعبر ال vaginal introitus، يعني من يوصل grade 2 and more، يعبرها أكثر من grade 2، فما راح يفيدنا، بس ال conservative وحدها ما تفيدنا. Pessary can be very effective at relieving symptoms and has the advantage of avoiding surgery, especially in the medically unfit and elderly. ال pessaries ممكن تقلل من ال symptoms مالتها، ما توخر ال prolapse نهائي، بس تقلل من ال symptoms، وممكن انه اذا بقت المريضة عليها جد ما تحتاج surgery، خصوصا ذول ال elderly patient. Ring pessary، هاي ال pessary ممكن اخليها ترفع لنا ال prolapse، تقعده بمكانه. يعني اكو بيها اشكال، اكو ring واكو هواية اشكال بيها. من نخليها على مود نتجنب هاي، راح ال uterus او ال prolapsed organ شوية يصعد above the introitus، يقلل من ال symptoms. مثل ما قلنا، ممكن يجنب ال elderly patient ال surgery. Ring pessaries need an intact perineal body. إذا نريد نخلي ring pessary لازم ال perineal body intact، وقلنا إحنا لازم أول خطوة بالفحص مالتنا، during examination we have to check the perineal body integrity. يعني راح نفحص نشوف ال opening increased or not مثل ما قلنا. فإذا هي increased وال perineal body is affected، فال ring pessaries ما راح تفيدنا. Gellhorn pessaries are useful for women with deficient perineal body. It is usually practiced to replace a pessary every 6 months and to examine the patient for sign of vaginal ulceration. فهذه ال pessary لازم كل 6 اشهر نشيكها. من نجي نفحصها نشوف اذا اكو بها infection، اذا displacement، ومرات بسبب ال vaginal dryness او هي تعتبر ك foreign body ممكن تسوي لنا vaginal ulceration، فلازم نفحص كل 6 اشهر. Complication are uncommon and usually minor. ممكن يصير bleeding، discharge، pessary incarceration، تحشر، يعني راح يصير بيها، من يصير ulceration يصير fibrosis ويصير بيها، يعني ممكن يعني تدخل داخل ال vaginal wall، ال fibrosis راح يغطيها ويلحم ويا ال wall، وهاي صعبة، يعني راح تحشر ال pessary بال vagina، requiring general anesthesia to remove، and rare case of recto vaginal or vesico vaginal fistula. هذه ال ulceration اللي ممكن تصير عندنا ممكن تمشي وتسوي لنا fistula. هذه أنواع ال pessaries اللي راح نستخدمها. هذا ال ring pessary وهذه ال sheets وهاي الأنواع الثانية، اللي كل أنواع ال pessaries اللي ممكن تفيدنا بال vaginal wall prolapse. Surgical management، هسه خلصنا ال conservative وال pessaries. Principle of the surgery is to remove or reduce the vaginal bulge, restore the ligaments or tissue support to the apex, anterior and posterior vagina, replace associated organ in their correct position. الفكرة أنه إحنا هذا ال feeling of bulge نوخره، نرجع ال organs to its place، نحاول نسوي support لل ligaments and tissue، retain sufficient vaginal length and width to allow intercourse. لازم نحافظ على sexual activity لل female. Restore the perineal body، كلش مهمة هذه. Correct or prevent urinary incontinence، correct or prevent fecal incontinence، correct obstructed defecation. Vaginal repair using mesh, improving the anatomical outcome and reduce the risk of recurrent prolapse. Mesh repair carrying the risk of lateral erosion and need for removal. and only be considered for women with recurrent vaginal prolapse. ال mesh بها complication، بس هي إذا ال patient عندها recurrent prolapse ممكن راح تفيدها، على مود حتى ما نظل يوميا مسوين عملية ويوميا عندها symptoms راجعة. Surgery should be reserved for patients who have at least stage 2 prolapse. فإحنا مو كل وحدة نجي نسوي لها عملية. On examination and have bothersome symptoms using vaginal or abdominal approach. Open or minimal access surgery undergoing either laparoscopic or robotically controlled surgery. هذه شنو اللي المريضة اللي نسوي لها؟ لازم grade 2 and more. قلنا ذولا اللي هم ما راح تفيدهم ال conservative وراح يحتاجون إلى عملية. العملية ممكن تكون vaginal route، ممكن تكون abdominal، ممكن تكون laparoscopic done or robotically. Surgical option restorative اللي هي vaginally راح نسويها anterior colporrhaphy، posterior colporrhaphy، vaginal hysterectomy، وياها طبعا نسوي AP colporrhaphy، sacrospinous fixation. ممكن ناخذ ال vaginal wall، ال prolapse، ونثبته sacrospinous ligament، على ال ligament نثبته sacrospinal hysteropexy، uterosacral plication، هم نسميه hysteropexy. Abdominal sacrocolpopexy، هذه نفتح abdominal route وناخذ، ممكن تكون open أو laparoscopic، و sacrohysteropexy هذه همينة ممكن تكون open أو laparoscopic. شنو الفرق بين sacrocolpopexy؟ Sacrocolpopexy يعني ال patient hysterectomized وباقي عندنا بس ال vault، vaginal vault، ونسوي لها fixation على ال sacral body. هنا لا، ال uterus موجود وراح نسوي له fixation على ال uterus body. Obliterative اللي هو colpocleisis، هذه أساسا إنه إحنا المريضة اللي هي sexually inactive و old age راح يا إما نسوي hysterectomy أو بدون ما نسوي hysterectomy نجيب ال vaginal wall نطبقها واحدة على الثانية ونسدها، obliterative. And thank you. عندكم سؤال شباب؟